Yɛ lo̱k kɛ jɛ Riek Machar ca kueth ci lac. Cia lac yɛn diaal. Yes. Cä wee gat union cä ben. Gat union cä ben mi cä duŋ dun lo̱k ɛ bɛ rɛy dun ŋɔm rana. Ɣän gat union cä ben. Gat union cä ben mi cä duŋ dun lo̱k ɛ bɛ rɛy dun ŋɔm rana. Gat wi̱c ɛn cä ben. Inɔ gat wi̱c ɛn cä ben mi cä duŋ dun lo̱k ɛ bɛ rɛy dun ŋɔm a. You get? Inɔ gat wi̱c nɛmɛ dil mi dee kuk ji̱. Inɔ gat wi̱c ɛn cä ben. Gat wi̱c ɛn cä ben mi cä duŋ dun lo̱k ɛ bɛ rɛy dun ŋɔm a. You get? Cɛ rɔ ku lut kɛ ji̱. Ko kɛ yɛn pan ti ɣar di lut rɔ yɛ yɛn diaal. Ɛ ram la pan ti ɣar mi wi̱i̱ ciöt wi̱i̱ kueth gua̱a̱ ka̱n kɛ kɛn diaal ciötkun bä kɛ nyɔk li̱th kɛn diaal. Bä kɛ nyɔk li̱th kɛn diaal liɛlkun bi wi̱i̱ kueth ni gua̱a̱m kui̱ in lut. Bi liɛlkun wi̱i̱ kueth ni gua̱a̱m kui̱ in lɛ. Ɛ yɔ̱ɔ̱ny yɔ̱ɔ̱ny bikɛ lac kɛ lac jiɛk bro. Happiness Gabriel. Ɛ yɔ̱ɔ̱ny yɔ̱ɔ̱ny mi kui̱ lut. Bikɛ lac kɛ lac mi jiɛk. Ɛ yɔ̱ɔ̱ny yɔ̱ɔ̱ny i̱ gatda i̱ canɛ gatda kam nhial. Gatdun thilɛ mi bä wä lɛr ki yɛ ɛn ram mi kui̱ ɛn lɛ nyirɛ. Ɛn bi liɛldun wä luäk run. Yɛn nɛy tɔ kɔn dee yɛn i̱ wä yɛn na support ikɛ ɣöö mar na walɛ kɛ ɣöö iti yɛn kä community kɛl. Ɛ jɛn ɛn bi liɛldun wä luäk run. Lat yɛ thok, I'm telling you the truth. That YouTube channel you say you're gonna start? Well, yeah, I'd like to, but editing. Kɛn thilɛ apology. Ɛn cä ran cän apology kɛn cän apology thop kä Nuɔri cän apology thop yɛn bi ben ɔ yɛn bi apologize kä ŋä. You. Ɛ yɛn bi apologize kä ŋä, yɛn bi ben ɔ bia apology dun bia ben thop. You guys will do that, I know. 'Cause whatever I'm doing now, I'm doing it for you. But you are selling me out. You are betray. You guys are real betrayers. You. Mɛ ti Riek Machar thiec inɔ yɛn Riek Machar yɛn ɛ kɔak. Riek Machar jɔrɔ kɔn kɔak rɔ yɛn nyɔk wä kɔk mi. You withdraw kä mɔ kä mɔ ban mɛn da. Min ti ni jɛn thin jɛn ɔ yɛ. Te ti ŋuan ti ba wä lat ta na recording mi dɛm. Min ti ni jɛn thin jɛn ɔ. Mani jik. Ti darɔ. Ti ar kɛn jɛ wä cakɛ lom kä Libya kɛn Juba. Cɛ bä raar. Jakä YouTube. Kɛnɛ TL Jealousy. Kakä YouTube. Style duŋ ba ŋi̱i̱ rɛt. Ja beni bä. Blessing, blessing the bad man. Style duŋ ba ŋi̱i̱ rɛt ja beni. Te rɛy daŋ di daŋ di te nɔŋ ca promise. Kɛ hip hop kɛl. Hip hop duŋ ku yɛn lɛ wiɛ kɛ jɛ. Ci wä pay ni jɛ. But go̱o̱r ni wä bana duec. Kɛ culture. Ɛn mi wa kueth kɛ hip hop. Mɛni yɛn nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ ku dhɔl ku kɛn support. Ciak bi support. Ko bia wi̱i̱ mu jɛ support bi lac. Wi̱i̱ mu jɛ support bi lac. Wi̱i̱ mu jɛ support bi lac. Wi̱i̱ ku jɛ support bi lac. Lola wi̱i̱ mu jɛ support bi lac. Bi wi̱i̱ mu jɛ ti at support bi lac. Bi wi̱i̱ mu jɛ ut support bi lac. Thilɛ way out. Ka. La wi̱i̱ kui̱c mɛ ɛ jɛ lac. Bi wee wi̱i̱ kui̱c mɛ ɛ jɛn thɛt. Kɛ ɣän cɛn diɛɛr. Ji̱ ram ɛ cɛ nɛn ɣöö ci lɛ ruac ɛlɔ̱ŋ bä i̱ ruac kɛ ciötdä ɛlɔ̱ŋ bä. Cɛn bi lɛ kueth ni ji̱ bä. Bä muɔ̱ny ji̱ rat kɛnɛ thɛt. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ku complain ni Bravo Kiss ŋu ci bip lɔ naŋ kä culture. Bip ɛ bip. You get? Bip ɛ bip. Ku bin kueth ni ji̱n kä social media ɛ bip. Ku kɛn ni jɛ la dip ɛ bip. Ku no̱o̱ŋ ni jɛ kɛ culture ɛ bip. Ku kɛn ni jɛ kɛ hip hop ala duŋ kawayni ɛ bip. Ku kɛn ni jɛ kɛ ŋu ɛ bip kɛn diaal kɛ bip ni bro mi wi̱i̱ complain yɔ cia dual. Mi wi̱i̱ yɛn complain ɛ ŋu ci gar mɛ ci gar mɛ na bip ni kɛ culture kɛ culture yɛ dundan. Culture yɛ dundun ca kul wee ca na kueth kɛ rɛydɛ. Yɛn ti diaal moc ca bi ko̱ ba duŋ ram mi ku lo̱k yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. I̱ ci dee di̱i̱th kɛ nɛy ti, i̱ nɛy ti la di̱i̱th na i̱ kɛ culture. Ayo. Jɔc ni ruac ni dɔr pi̱. Ɛn di̱i̱th ŋu? Di̱i̱th pek dee wee bee kɛ jɛ. Cɛ ben kɛ culture ɛ di̱i̱th, cɛ ben kɛ ŋu ɛ di̱i̱th, cɛ ben kɛ ŋu ɛ di̱i̱th. Thilɛ ɣöö dak kɛ duɔ̱ɔ̱r. Yɛn nɛy te dee duɔ̱ɔ̱r na bi nya yɔw ni ɣöö yɛn ɣöö liɛlkun cɛ kɛ dhoc. Ni gua̱a̱ bi yɛn thi̱n ɔ. Kɛ ji̱ ran kɛ lum i̱ liɛl dhoc ci ji̱ na nhɔk. Ɛ ram mi lo̱k di̱i̱t ɛmɛ ca lum liɛlɛ. Ɛ ram mi lo̱k di̱i̱t ɛmɛ ca lum liɛlɛ. Kɛ ku lo̱ŋ ni ɣöö kɛ ca i̱ lum liɛlu ku lo̱ŋ ni ɣöö i̱ bi di̱i̱t i̱ bi ku liŋ kɛ ŋäc ji̱ ca i̱ lum liɛlu. Mi lo̱k di̱i̱t ɛmɛ ci tiɛr muɔrɔ. Ram lo̱k di̱i̱t ɛ ci tiɛr marɔ. Yes. Mi lo̱k di̱i̱t ɛmɛ ci tiɛr muɔrɔ kä i̱ lac kɛ lac jiök mi thil cam. Thank you. I love you, Nuɔri. Ɛ jɛn ɛ ram bi yɛ rescue. Ɛ jɛn ram bi yɛ luäk. Pal ɣöö ku yɛn focus kä ram ɛ näk ni yɛ kɛ yɛn Nuɔri nhɔk yɛn ni nɛy ti näk yɛ. But ɛn cɛn yɛ bi näk bɛ luäk ni yɛ bɛ yɛ support. Tɛ kua̱r diaal yɛn wee ɛ kua̱r mɛ gɔaa lɔŋ kɛ kua̱r te näk yɛ mɛn te iliu mɛn te ŋot tekɛ. But then I'm here to rescue you. Thil ram bi näk. Nhɔk yɛn ɣöö näk yɛn na kɛ däär bia kuɛ ŋak kɛ gɔaa. Kuɛ nään. No. It's me, Kiss Boy. Ta̱a̱ kɛ yio̱o̱kä kä cɛn yɛ bi näk. Dee yio̱o̱k jakä nämɛ dee liɛr raan dee peny dee jɔ̱ɔ̱k juŋ luɔ̱ɔ̱c kɛ rɛc but cɛn ɛ go̱o̱r. I don't like that. I don't like that. I don't like that because a Nuɔr go̱o̱r ni ɣöö bä Nuɔr bä kɛ kam nhial. That's all. This Kiss Boy, the baddest Negroes in town. Kar mi nyaŋ mi di̱i̱t mi ca bi luɔ̱ŋ kɛ cuɔp mi go̱o̱r yɛn hip hop bä lɛ lun peny, go̱o̱r yɛn culture bä lɛ lun peny, ba ŋi̱i̱c radi style bä lɛ lun peny. Anything a peny lial, my friend. One love, Kiss Boy, the baddest Negroes in town. Kar mi nyaŋ mi di̱i̱t mi ca bi luɔ̱ŋ kɛ cuɔp. Ci yɛn go̱o̱r tuɔ̱ŋ bɛ tuɔ̱ŋ, bɛ tuɔ̱ŋ, bɛ tuɔ̱ŋ. Lakin ka yɛn ka kɛ yɛn ti bɛy bɛy ka yɛn duɔri. Ro yɛn nhɔŋ mi jiäk. Mi jiäk kiɛ ŋɔŋ, yɛn ŋɔŋ mi jiäk. Thilɛ rɛ wanɛ. Cɛn ɔ. Yɛn ka Nuɔr. Bɛ yɛ moc ŋoth mi lual mi cɛ nyɛr pan ma kui̱. Ko yɛ tɛ ca wä kɔr ti ɣar ko ɣar bɛ kuth riɛk wä ca. A cik dɔr lɔ ɣar. How can a poor guy called rich gang madman? This is not stupidity. This is stupidity. Very stupidity. Very stupidity. Mi ci dɔr kɛnɛ daar kɛ ler. Ci ɛn dee cɔl nɔ. Happiness Gabriel ma ŋäc yɛ ma lɛl yɛ kueth kɛ ŋäc yɛ mi tëëk mi go̱o̱r kɛ yɔn yɛ kɛ bi kɔn jiɛk. Kɔl yɛ lan piny ŋa̱c yi gaar ku te kɔn dee kɛ ri ŋɔk rɛt ŋɔk rɛt dee kɛ cɔl yɛn. Kui̱ yɛn ŋuak kɛn ci luɛɛr. Than mun gar kɛ baŋ gar ku dee ŋɔk rɛt dee ŋɔk rɛt dee ŋɔk rɛt dee kɛ cɔl yɛn. Ko gar kun ti kɛn baŋ Gabriel, Happiness Gabriel, and I know you very well. Guic ɛ lɛ ka ram mi cɔl yɛn i̱ Bravo Kiss is posting talent mana panani diaal wi̱i̱ muɔ̱n mɛ ram mɛ tok tuar mana is not talented. Mi ci ɣöö kui̱ yɛn ŋuak. Panani kun diaal den kui̱ yɛn kɛ support bä mɛn ya guic kä TikTok cɛ wuny rɔ TikTok den ko ɛn diit jal kɛn lɔcdä kä kui̱ yɛn kɛ support. Diit kɛn diaal jal kɛn lɔcdä kä kui̱ yɛn kɛ support jɛn ɛ wuɔ̱ɔ̱r rɔɔdä thi̱n. That's why I said, let me fuck you guys up with whatever I have. Because you guys like nonsense. You guys love nonsense. You guys doesn't love people like me. You guys doesn't love people to elevate you. You guys doesn't love people to take you up. That's why let's fuck it up. Let's fuck it up. Let's fuck it up, man. I'm gonna kick your ass all of ya. Oh, OSG. Liɛl kun bäkɛ peny kɛn diaal kä bäkɛ nyɔk yur kä kä pɔk. Bup. Tharam palama. I'm telling you. Liɛl kun bäkɛ peny kɛn diaal kä bäkɛ buk kä pɔk ni. Bup. Kɛn diaal, yɛn diaal cet. Gua̱n balaŋ ɔ ci ji̱n raan dee walɛ kä ci mat kä di̱i̱t mi a gua̱a̱m kä yɛ ji̱ raan ti ar kɛ rɛy pan mɛ ki̱n di̱i̱t culture ni liŋ. Okay, bɛ ciöt wä woc ma gat ama. Bɛ ciöt wä woc ma cia culture cia support. But ci riɛr lɔŋ ci naŋ rɛc, ci naŋ rɛc ni mɛ ni liɛl wiaa peny lakin ba wä gak, ba wä gak. Ba wä jak gak. Ko̱r ca lo̱k dunu lo̱k ni mɛ wee yil. Ɛn la peny liɛl. Happiness Gabriel ɛn yil jɔk ala ga̱a̱rku ci jiök, Happiness Gabriel ci jiök ga̱a̱rku dee ŋɔk, dee ŋɔk, dee kamera dee nyɔk col liɛlu. Ko ci kɛn bikul jɔc inɔ. Kui̱ ŋɔak. Karɛ gua̱n ni wä bak reply ko bi liɛl yɛn bä kulɛ kuet. Nuɔr mi ci reply ŋi̱i̱. Mi gua̱ wee tɔ̱ thi̱n liɛl la kuet, la kuet ko la ŋɔ̱ŋ liɛl. Ciɛ liŋ yɛ. Ba liɛl cakɛ bi päl kɔ bi liɛl lɔ pul lɔ wä kuet in gua̱a̱ tëë thi̱n nɔ. Yɔ wa lac bä gäk yɔ liɛl bi nɔ kuet. Kɔ cɛ rɔ yil mi nan kueth nyaŋ. Dɔn. Ɛl bɛ nɛn kɛ nyar ma kɛn ji̱ lɔr. Yo, got it. Ɛn ya yɛn nɛ kɛ te nhɔkä. Thank you so much. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ŋa jɛ ci yɛn nhɔk kɛ ɛn ŋa ci yɛn nhɔk kɛ ŋa nhɔk yɛn kɛ vision ti wi̱i̱dä. Vision ci vision Riɛk Macar ci vision ŋa ɛ vision Kiss Boy. Ci ɛn cɛn bi guɔ̱rä ni ti bath na bä guɔ̱rä rɔɔdä kɛ go̱o̱r bä na naŋ kɛ wee dä mɔ gɔaa. Okay. Ji̱ ram mi go̱o̱r i̱ ba na bath. I̱ ba na bath ɛ jiök ti kui̱ni ŋuak ɔ. Ɛ yɛ bath kɛ cuɔ kulɛ yɔc cuɔ bi yɔc i̱ ber ca kɔn bath kɛ kɛl. Ɛ yɛ bath kɛ wiaa ɛ yɛ bath kɛ. But mi wiaa bi kueth bi kɔ jiök ɛ bia i̱ can i̱ kɔn yɔc kɛ kɛl. Ɛ ji̱n jiök gar guur. Kä bia lac kɛ lac jiök mi ci thil cam. Ciɛ ram mi ba yɔc i̱ kɛ Riɛk Macar. Ciɛ ram mi ba yɔc i̱ kɛ ŋu bä cuɔ̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri a lo̱ ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö i̱ biɛ no̱o̱ŋ i̱ biɛ kueth i̱ ko̱o̱r dɔ̱ŋ bä Riɛk Macar i̱ ba support ci lac. Ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö i̱ biɛ criticize i̱ ko̱o̱r i̱ bä Riɛk Macar i̱ ba i̱ ca i̱ ba support ci lac. Ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö i̱ tëëk ti lɛt i̱ kɛ ciötdä ɛŋɛ jɛn maar i̱ nya biɛ ruac ɛ dapä. Mi go̱o̱r ɣöö i̱ bɛ ŋä lo̱k i̱ ko̱o̱r i̱ cä Riɛk Macar i̱ ca kueth cɛ lac. Mi i̱ ji̱n gua̱a̱r bä gua̱a̱r ɛ dapä. Mi biɛ lo̱k i̱ ko̱o̱r i̱ cä Riɛk Macar i̱ ca kueth ci lac. Cia lac yɛn diaal. Yes. Sumkum. Biɛ lo̱k i̱ ko̱o̱r i̱ cä Riɛk Macar i̱ ca kueth ci lac. Cia lac yɛn diaal. Yes. Sumkum.